Seo éinne de Fainleog, tá sé seo cos an maidin de laibhairt. Céim cúpla cían na Gaeilge amach cos an Nead. Ceapan go caithfead ar cúpla seachtaine seach sa níl seo, agus measam go bhfuil an ábhar neamhlet le léant amach róin a sóbhla. So mar sin. Well, caithfead ar go fásta ar go tapa tá den méid céanna le má lá measam. Ar dúis bhíodóir méid méarlín beag agus mar dúnse bhuaigh sin tá den méid céanna de má lá sin a méid uaim agus slán.